Вай хӀара территори межевать еш, границаш определить еш, соглашение подписывать еш, вай решенеш хилла йолу-кх дона. И решенеш хилла йолчул тӀаьхьа селхана хезаш хьо соцсетеш чохь дона цхьа нах Ӏалам чохь, суна ас хьал дуьххьара кучка ала, со ГӀалгӀай чу ваханчу хенахь, ас сага ала аьллера, вайна юкъара барт кӀал ма баккха дона, питанаш ма леладе, зуламаш ма леладе. Оха шуна дика болх бина аьлла тхайн дагахь тхо хета а хеташ, бомбина дона. Дудаевс дӀаелла йолу ярташ Ӏа гӀалгӀашна Ӏаддаийтина, церан мохк кӀезиг болун дела. Делахь вай вежарий бу уьш дона, тӀаккха вай тахана и ярташ хьаяхьа, царна цигахь цхьа а мохк буьйцур бац. Вайна иза минус далахь, вай дика болх бийр бу царна аьлла. Стаг волчу стагана вайна ала хӀума дац, стаг воцчу бохуш дерг цхьа екаш дас санна хуьлу цунна дона. Цаьрга юха дӀахаийта боху ас дона. Сан дай латта сайгара хьадаьккхина аьлла хетча, со летта лийр вара. ДӀа а лечу нахе, со стаг вац, аша цхьа хӀума питана де бохуш, шу ле бохуш, хабар дуьйцуш болчаьрга боху ас. Исторически хьалаьцча дона, шайга мохк хьабаьккхина аьлла хетахь, цхьа кехат гайта. Нагахь санна шайна гайта кехат дац, и хабарш ма йийца. Нагахь санна шаьш екаш елахь, ека а ца екаш, шайгара хьабаьккха мохк хьабаккха. ХӀара раз и навсегда ду. Чекхдаьлла, дӀадаьлла ду. Мел хьан ву баьхчий, ву, хӀара дуьненах сийна цӀе даьлла даьгчий, всё, определение границ хилла даьлла. Юха сан дехар ду яхь йолу къонахоша, шайн дай мохк безаш, шайн халкъ дезаш, вайна юкъахь барт безаш болуш, гӀалгӀай яхь йолу къонахоша. Ма дийцийта дастаме къамелаш, цхьа хуьйцу хӀумашка. ХӀунда аьлла дина шу нохчий вуьйш ду. Ас дӀабоху, нагахь санна шуна гӀалгӀай мичара хьадевлла ду хаа лаахь, гӀалгӀай Нахчахара хьабевлла бу, нохчий цхьа гара ду-кх или цхьа тукхам ду-кх, истори йовзачарна и хаа хууш ду. Нохчий ду, шаьш хьабовлар бух мичара бу хаьа, шаьш муьлш хилла, муьлш ду, муьлш хила деза хаьа. Уьш совцабе, уьш болтологиш еш бу. Ну, нагахь санна шаьш нах далахь, нагахь санна ас шайгара мохк баьккхина боху, ас ца баьккхина боху, ас нагахь санна уьш Ӏад ца ахь, цига ярташ хьайохур ю, Дудаевс незаконно дӀаелла йолу. Аушевна и хаа хаьа. ТӀаккха действительно дика хир дац. И вай цигара хьаяха ницкъ бу, вайга ницкъ бара аьлла, вай цхьа а шаг ца йина, цхьа а дош ца аьлла. Цундела хӀара вай мохк бу, и чекхдаьлла, хӀара вай Дала мукъ лахь, та бийр бу, хаза бийр бу. Ас боху, гӀалгӀашка хьа а буьйлуш, шайн баха лаьа хӀокху, вай царна дона аренда латта а лур ду. Любой база туристический йойтур ю, ресторан йойтур ю, гостиница йойтур ю, вай прописка йийр ю. Это Российская Федерация ду. Любой гражданин имеет право жить. А хабар дуьйцуш верг, ицу фартан сехьа а валийта, къамел дехьа цунна. Ас цуьнан хечех байракх йина, нисса ицу фартан чухула чекхваллалц, граница чекхдаллалц, охьавуьгур ду. Цундела царна и шайна дийр дуй хаьа, кхидӀа дона, и обсужденеш хила ца еза. Сан дехар ду вай бертахь хаза дахийта. Шаьш геройш ду, шаьш летта лийр ду, хӀара тхан дай латта ду, бохуш болу нах чубоьхкина ма бу уьш, зударий тӀехь чубоьхкина бу. Уьш дӀасабевдда. Ара а бевлла, со летта лийр ву бахарх ца тоьа, вала хала ду. Собака лает, караван идёт. Леташ долу жӀаьлеш дукха дац. ГӀалгӀай вайх кхета а кхеташ, вайца гергарлонаш долуш, вай долчу хьошалгӀа а бохуш, вай дӀа а доьлхуш, гергара нах бу, яхь йолу, вай къоман даим оьшуш гӀо деш хилла а бу, вай дина гӀалгӀашна оьшуш гӀо. Вай кхин долуш долу хӀума чӀогӀа лардо-кх цара. Дехьа гӀор ма ю церан граница. И дехьа йолу граница цхьаммо лар ца йо, сехьа йолу граница ма чӀогӀа лар йо цара. Пайда боцу хӀумаш совца ца яхь. ТӀаьхьенна царский хенахь вайна юкъадоьллина долуш долу питана дуй, и муха доьллина дийца а ца лаьа суна. Дийца лаьа, хьан вора милли ду, Мухьаммад хьан валийна, охьа а ховшийна ду, обоснованно ду, исторически ду, хьан оьцу документаш ду, доказать ма дина. Шена хаа лаьа, вай цунна дӀадуьйцур ду. Нагахь санна хӀумма хаа лаьа шоьца екаш йолу дӀа яьсса хӀума, и неваляшкаш ду, совцо еза. Аша совца ца яхь, уьш оха совцо езар ю, оха совцийча тӀаккха вайна юха, тӀаккха тӀаьхье-тӀаьхьенна дагахь баламаш хир бу, иза вайна ца хилийта, вай паргӀат даха деза. Шен динехь хьайн лулахочуьнца дика хила ма веза. Вай Дала мукъ лахь дика хир ду вай лулахошца. ХӀинца хьалха вай цхьа къам хиллехь, уьш хӀинца шайн къам долуш, шайн республика йолуш, шайн ветвь власти йолуш, шайн атрибуташ йолуш, шайн регион ю Российская Федерация. Вай хӀума а ца боху. Уггаре чӀогӀа Россия пачхьалкхехь регионашкахь гергарло цаьрца хила деза-кх вай. Ларда деза гергарло. Ну, важа долу хӀумаш, и хабарш юьйцуш йолу хӀумаш, уьш сан дехар ду, гӀалгӀай руководстве, тайпане, хьалха болчеран, фамилия хьалха болчеран совцабе аьлла. Совца ца бахь, совца ца бича дойр дац вай. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала вай барт цхьаъ бойла.